dövüyor. Araçlar çekildi. Bana ne vuruyor? Bana ne vuruyor? Ya öldürdü beni. Coştuk ancak tutmamız gerekirse, aşk bize güvenirse, mahcubuz konuşmayız. Sözgümüzse sükut altın neyse, susmamız gerekirse gereğini yaparız. Herkes kendi derdinde, mutsuz sevgi filminde, senle ben haricinde. Sonunda benden bir var. Benim kirli reis ya, beni banladı direkt. Amına koyayım, Silent test ediyordu direkt. Yok ya, öyle değil. Saldım aşağı, saldım aşağı. Parayı vurdum. Bir tarihi bile aştın. Bence 100 yıl aşkın. Böyle bir aşk gelmez zor. Hakikaten canım aşkın. Vur lan abi, can ne oldu? Vallahi güzel. Coştuk ancak tutmamız gerekirse, aşk bize güvenirse, mahcubuz konuşmayız. Sözgümüzse sükut altın neyse, susmamız gerekirse gereğini yaparız. Herkes kendi derdinde, mutsuz sevgi filminde, senle ben haricinde. Sonunda benden biri var aşkım, bence sen bile şaştın. Çok güzel konu açtın, ne sensin onu sor. Hakikaten beni aşkın, tarihi bile aştın. Ben inemedim. Denizlerde vurdum. Sana mı yazdı? Hocam sen nesin öyle ya? Ne dedi, duyuyor musun? Allah 3 şarkıya falan öldün, helal olsun. 3 şarjıra falan öldü diyorlar. Aşka ait Ben sorular sormak bir git lan, zıpla lan, vur şunu. ama oldu. En sağ böyle. Buna şahit Arkam geldi. Arkam. Ya. Ya kanka hani bu kim? Ha, beni bırakan kim kanka? Bu kim? Bok gibi oynatıyor, bok. aşkın. Bence sen bile şaştın. Çok güzel konu açtın. Ne sensin onu Ölmüyor lan bizim güzel.